dwi wir yn hoffi'r teimlad yn y bwa yma oherwydd bod yr holl ddringwyr yn tyfu reit drosto fo. Ac ar hyn o bryd mae'r gwyddfyd yn ei flode a mae'r arogl yn fendigedig. Ond yn y Gwanwyn, dyma beth sy'n mynd ar sioe, y wisteria. Os ydych chi yn ystyried tyfu wisteria, dydyn nhw ddim bob amser yn llwyddiannus iawn mewn pot oherwydd maen nhw mor ysychedig. Felly maen nhw well yn y pridd. A hefyd, nhw'n nhw gymryd rhyw 2 neu 4 flynedd i ddechrau blodeuo. Felly mae'n rhaid chi fod chydig bach yn amyneddgar. Ac hefyd, maen nhw yn dyfwyr cry iawn. Felly unwaith maen nhw wedi cael gafal, maen nhw dyfu rhyw 30 troedfedd o uchder a lled hefyd. Felly mae isio cadw chydig bach o reolaeth arnyn nhw. Mae'r wisteria yma wedi hen orffen blodeuo erbyn hyn. Felly mae'n amser perffaith i'w thacluso hi a'i thocio hi. Os ydych chi'n sbio ar y gangen bach yma, mae'n eiddil iawn, felly dyma'r tyfiant newydd. A be dwi am wneud ydy wthorri hi nôl i'r 3 egin agosa at y prif gangen. 1, 2, 3, dwi am ei thorri hi yn fanne. Os oes gennych chi wisteria mawr a dipyn mwy na hwn sy'n tyfu ar ochr tŷ neu wal, fedrwch chi docio yn ôl tua lled braich, sef tua 5 egin, ond dwi am fynd chydig bach pellach efo hon. Maen nhw'n tyfu dipyn mewn blwyddyn, a mae hon yn rhydd yn fan hyn, felly dwi am ddod â hi lawr at trw fan hyn, er mwyn creu'r ffenestri bach yma, a dyna'i glymu hi yn fan hyn. Wedyn dwi am dorri rhein i lawr rwan. Pan fydd hi'n amser tocio eto yn y gaeaf, da chi eisiau mynd â hi nôl i 2 egin. Oherwydd, o fano wedyn, fyddaw y blodau mawr yn y Gwanwyn.